mielhs s'i trobar. Ei pas res inventat, ne soi pas capable. Mès aquò's segur, aquò qu'èi vist o èi entendut dire, o èi quauque bocin arrengat. Tot se passa a Barriac, un pichon vilatge de la montanha coma ne coneisse tantes dins mon país. Èi causidas de las scènas que m'an inspirat, d'escrichs dels encastres que me son familièrs. Las baissas avián folhat e la seguida de Les fraisses èran tombats. Aquí avètz çò que conta Les fraisses èran tombats. A la darreriá, les obrièrs desplaçan una linha electrica. Son pensionaris a l'otèl-restaurant del vilatge, aquò's aquí que trabalha la Danièla, va aver 18 ans, es amorosa del Dedé, borgés de la vila e nebot dels Quarros. Nautres òmes viran a son entorn, lo Miquèl, un jove de la comuna, lo Robèrt, qu'es sovent al cafè. Aquò es tot simplament la presentacion per Feliç Daval de son darrièr roman, Las baissas avián folhat. Aqueste roman fa partida d'una trilogia, es lo darrièr. Lo primièr èra Los fraisses èran tombats, la data, bon, es de 81, me sembla. Lo segond, Les òmes de Lesir, de 83, e aqueste es de 2009. Alors, es un escrivan qu'escriu en auvernhat. Un auvernhat, bon, plan normalizat, me sembla, enfin, plan clar, plan transparent, que se pòt legir de pertot. E per ieu, aquela trilogia, vertadièrament, es pas simplament un testimòni sus la vida rurala, es pas simplament etnologic. Es un grand libre, es tot simplament de granda literatura. De granda literatura, bon, es una literatura sens eròi. I a pas de personatge principal que pren tota la plaça o que, bon, i a un fial, un fial director dins lo darrièr, es l'istòria d'aquela filha, qu'es una filha maire, dins un mitan sovent, enfin, estrech, mas qu'arriba a viure, a sobreviure, e dins un monde qu'es un monde, enfin, lo monde de la ruralitat que coneissèm gaire aquí, per exemple, dins aquela part d'Occitània ont sèm vertadièrament urbanizats. I a un monde qu'es a disparéisser, qu'es a morir, un monde que sobreviu dificilament, e puèi la modernitat qu'arriba aquí dedins. E là, amb de contradiccions, forçadament, de conflictes, e dins una populacion que l'escrivan pren a ras. Bon, amb una qualitat enòrma per ieu, es una facultat de transcriure de dialògues, de dialògues que son vertadièrament de causas presas dins la vida. O ditz el meteis, inventi pas res. En realitat, inventa, mas çò qu'inventa es l'agach precís qu'a sus aquela populacion. E alara, çò que se passa sovent dins lo mond, quand se tracha del monde rural e del passat, i a una mena d'idealizacion. Aquí, brica, es lo monde tal coma es. E mas aqueles romans son accessibles de pertot, es aquò tanben qu'es important. Sovent, quand lo monde an un parlar tan particular coma lo siu, s'embarran dins lo localisme. E el es capable de sortir, enfin, e puèi, bon, lo biais de presentar las causas, aquel mena d'unanimisme al nivèl de la descripcion del país e dels personatges, me fa pensar tanben una citacion de Tolstoi. Tolstoi disiá: «Pintra plan ton vilatge e seràs universal.» Es la capitada de Daval.